مساء الخير. اليوم راح نديرو la tarte au citron avec une pâte bien croustillante, une crème bien douce et une meringue bien ferme. Alors اول خطوة نديرها هي la préparation تاع la pâte sablée، خاطرش les fonds de tarte تاعي لازم يكونوا واجدين وطايبين قبل la garniture، قبل من parce que la garniture راح نحطها هكذاك سخونة sur les fonds de tarte. Donc la pâte sablée تاعي داك كل المقادير لازم يكونوا بحرارة الغرفة. Donc نحط الزبدة مع السكر glace كما راكم تشوفوا، نخدموهم bien بال fouet، voilà ب le fouet ولا ب une spatule comme vous voulez. Donc هنا c'est la méthode du crémage، كنت قادرة ندير la méthode du sablage اللي هي واسمو الزبدة مع الفارينه ومن بعد نرملها مليح. Donc هذا هو le sablage، ونضيف المكونات الاخرى اللي هي en général jaune d'œuf ماشي œuf، voilà. وهي بصح la méthode du enfin la pâte brisée هي خاصة كي ندير نطيب la garniture و la pâte en même temps. Mais هادية pour la tarte au citron il vaut mieux la pâte sablée avec méthode du crémage. Donc اني درت اسمو كيما شفتوا من قبيلة le sucre glace مع le beurre، خدمتهم مليح، ضفت لهم البيض ومن بعد داك الفارينه bien sûr ما نساوش قرصة تاع الملح ومبشور الليمون، نخدمهم هكذا ب la spatule ومن بعد بيديا ماشي نعجنهم نلمهم، surtout pas نعجنهم. Donc bien sûr la farine tamisée، voilà حتى نتحصلوا على هذه النتيجة. نحطوا la pâte sablée تاعنا في ال frigidaire au repos 30 دقيقة على الاقل، حتى 3 سوايع idéal. Donc voilà، donc نحطوها une fois elle repose. انا راح ندير un cercle à tarte، هو il est rectangulaire كما تشوفوا avec les fonds de tarte هذوك صغار. Donc راح نقطعها هكذا باش ما يكونوش عندي بزاف les chutes. Donc تجي هذا la première partie راح نحلها بين deux papiers cuisson كيما راكم تشوفوا. Donc l'utilisation تاع ال papier cuisson est très intéressante، حاجة vraiment مليحة، خاطرش ما نقعد نزيد الفلارينه في la pâte، تجيني un travail propre. Voilà نشوفوا كيفاش نقلبها هكذا باش نحلها مليح. ما لازمش تكون trop épaisse، ما لازمش تكون رقيقه بزاف. Voilà comme vous voyez. Donc هذوك les cercles كي تستعملوهم بعد ما تلزمش تحركوا، parce que le but تاع le cercle surtout c'est que ما باش ما يكونش عندنا الفقاعات لداخل، parce que كون نديرو des moules كيما تاع زمان هادوك ماشي les cercles هادي، عندكم problème تاع les petites bulles هاديك d'air. Donc ما تجيكمش مسطحة مليح la pâte و les fonds de tarte تاعكم التحتاني هذاك يكون شوية مبوق هكذا، شغل يخرج يطلع هكذا شوية. Donc هاد la méthode تاع هاد les cercles elle est très intéressante. Donc voilà، donc نسبقوا نحبطوا الحواف ولتحت surtout صاير داير ندخلوا la pâte باش pour bien marquer le cran هذاك تاع les cercles à pâtisserie. Bon, même si c'est un rectangle, نقولو quand même un cercle à pâtisserie. Donc les parois comme هاد ال moule تاعي شوية مثقوب، donc ما نعبزوش مليح حتى تخرج لنا la pâte في هذوك الثقوب الصغيرة. وحاجه très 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 importante هي تقبو مليح la pâte تاعكم، il faut y aller même في les parois تقبوها، ديروا une petite fourchette هكذا وتقبو مليح. Donc pareil خديت le deuxième fond de tarte، وهذوك les chutes تعاود نردهم في الفريجيدير باش من بعد تاع parce que راني سخنت بيدي la pâte sablée. Voilà donc شوفوا les fonds de tarte تاعي نديرو 8 centimètres. Donc راح نقطع ب un coupe، enfin c'est un cercle تاني à pâtisserie تاع 10 سنتيمتر، لازم يكون واحد 2 centimètres de différence بين le fond les cercles à pâtisserie تاعكم les fonds de tarte وهذاك اللي تقطعوا به. Donc voilà كيما درت pour هذيك الكبيرة راح ندير pour هادو الصغار. ما تسيوش ترقوا les parois une fois خلاص، لازم يكونوا l'épaisseur كيف كيف لتحت والفوق. نتوما برك تعبزوا هكذا juste باش تجيكم شابه. Le pourtour تاعها هام comme vous voyez. Donc انا راح نضيف نكمل كاع les cercles à pâtisserie تاعي. شوفوا هدايا la pâte restante هنا مانيش راح نعجنها، راح برك نلمها ونردها في ال frigidaire. Donc نتقب كاع les fonds de tarte تاعي ونعاود نرد les fonds de tarte تاعي، نردهم في الفريجيدير حتى يسخن لي ال four تاعي على 160 170 درجه، plutôt 170 180 درجه. ومن بعد y a une astuce باش يكون عندي le fond de tarte تاعي ما يتشمخليش rapidement وثاني يعطي un côté brillant les fonds de tarte تاعي، هي un jaune d'œuf مع 2 cuillères à café تاع crème liquide مخصصه للحلويات. شوفوا les fonds de tarte كيفاش خرجوا brillants et puis étanches. هاد la tarte au citron تشد لكم 3 سوايع، 3 ايام، 4 ايام بلا ما تشمخ في frigidaire، bien sûr à condition que ال frigidaire تاعكم يكون quand même ماشي يطلق ما يطلقش بزاف الماء، voilà، ما يكونش humide disons. Donc نديرو دركا la crème pâtissière. شوفوا اني وجدت les fonds de tarte تاعي parce que هاد la crème غير نحضرها نحطها في les fonds ولازم يكونوا باردين. Donc انا les crèmes pâtissières، la crème au citron، ما نحبش la crème au citron هذيك اللي فيها غير le citron parce que انا تجيني بزاف، bon je suis pas la seule على كل حال، بزاف تجيهم بزاف حامضه. Donc انا راح نضيف لها الحليب، donc ندير une crème pâtissière citron ماشي une crème au citron. Donc راح ندير une crème pâtissière normale برك la quantité de lait، une partie تاع هذيك la quantité تاع الحليب نعوضها بال citron. Donc ندير les jaunes d'œufs bien sûr comme d'habitude، نزيد لها السكر normal، la maïzena، نخدمها هكذا ب le fouet، voilà. ومن بعد نضيف لها ال jus de citron كما كنتو تشوفوا، ومن بعد نضيف لها الحليب اللي يكون سخن ماشي غلا، d'accord. ومن بعد نردها فوق النار حتى تشد روحها comme une crème pâtissière tout à fait normale. ومن بعد نضيف لها bien sûr الزبده، de préférence الزبده، voilà. كيما راكم تشوفوا نحركها مليح حتى تذوب لي الزبده تاعي. Bien sûr كي تبدا تشد la crème pâtissière تاعكم خليوها واحد 2 minutes ولا voilà باش ما تجيكمش ريحه تاع la maïzena فيها، voilà. Donc regardez، donc directement راح نحطها في les fonds de tarte تاعي. هنايا quand vous garnissez vos fonds de tarte حركوا هكذا juste avec le، انايا توشيت ب la spatule وندمت، donc essayez de ne pas le faire، donc essayez de même pas toucher avec la spatule. غير كيما درت في les fonds de tarte كيما راكم تشوفوا، غير ب la casserole و je garnis mes fonds de tarte. Alors, pour la meringue اللي نحطوها فوق la tarte au citron، انا راح ندير meringue suisse parce que c'est la meringue la plus stable، هي اللي ما تطلقش الماء خاطرش ما فيهاش كاع الماء، ماشي كيما la meringue italienne اللي فيها un sirop quand même وال sirop فيه الماء. Donc واش راح نديرو؟ نحطو بياض البيض مع السكر، نحطوهم في saladier d'abord فوق حمام مائي، نديرو في saladier فوق حمام مائي ونحركوه حتى نوصلوا لدرجه تاع 60 درجه مئويه، سما يكون on est sûr باللي السكر داب في le blanc d'œuf، voilà. Donc il faut un thermomètre هذيك تاع التوشي وهكذاك، bon c'est pas، تقدر تنجح تقدر ما تنجحش، voilà. Donc من بعد نحطوها في انا bon نطلعوها من بعد في un batteur ولا un pétrin. انا استعملت ال pétrin خاطرش تاخذ لي بزاف الوقت باش تطلع. Bon وانا ننصحكم تستعملوا l'inox باش تطلعوا la meringue تاعكم، voilà، ça va plus vite et c'est mieux، يعني قلت كاع بلي c'est mieux. Donc من بعد نحطو في poche à douille. انا درت هنايا في la tarte au citron، bon هي على كل حال دركا تقعد مساله ذوق كيفاش راكم رايحين vous décorez. Donc انا عطيتكم هنايا plusieurs، انا درت plusieurs types de décor، voilà. Prenez votre temps quand vous décorez les. واسمو les tartes تاعكم. Donc voilà، عندكم بزاف الانواع. ومن بعد ديروا حرقوا la meringue تاعكم ب un chalumeau de cuisine ولا شعلوا la cuisinière تاعكم، le gril، ودخلوها. Bon, je vous cache pas que le résultat ne sera pas le même، بصح ça dépanne. ولا ما تقدروا même vous ne grillez pas، تخلوها telle quelle. Voilà، وصلنا الى نهايه الفيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، des tartes au citron idéales للسهرات الرمضانيه. اذا عجبتكم الوصفه تابعوني في انستغرام، في فيسبوك، شجعوني في يوتيوب. Voilà، سلام.